Йи кодь батареяяс кӧдзыд вӧсна урокъяс дженьыдӧсь, а школалӧн веськӧдлысьяс нинӧм оз вӧчны. Тадзи серпас йылысь гижӧны социальнӧй везйын. И карантин вылӧ пӧ велӧдчанінсӧ тупкисны водзджык тшӧтш кӧдзыд вӧсна. Школаса директор серти, ставыс абу сэтшӧм лёк, жырйын кӧ кӧдзыд, вуджӧдам мӧдӧ. С температурой в школе начались, ну, наверное, с понедельника, 28 числа. Температуракӧд мытшӧд выльлунӧ лоис. Ӧти-кӧ, школа джынйыс карантин вылын. Миян 20 класс. Ӧкмысыс карантин вылын. Джын жырнас эг вӧдитчӧй, колӧкӧ, та вӧсна. Весалім фильтръяс, и тайӧ эз отсав, шоныд эз ло. Кабинетъяс кузя коймӧдысь мунам. Сыктывкарса велӧдан управление мам-батьлӧн норасьӧмъяс бӧрын нуӧдіс прӧверка. Лои тӧдса, ӧні температура школаын колана мында. Классъясын кӧдзыд йӧрмылӧма шондӧдӧм да тӧв вӧсна. Ломтыны кутӧмаӧсь омӧльджыка. И куш классъяс абу удитӧмаӧсь шонавны. В целом температурный режим в школе соблюдается и требованиям СанПиНа соответствует. Температура СанПиН серти 18–20 градус. Колӧ пасйыны, 15-ӧд школаын абу Роспотребнадзорсянь кабала. Тайӧ висьталӧ сы йылысь, мый абу пыр кӧдзыд. Та кындзи тайӧ школаын вичмӧдӧны уна сьӧм. На лыдын и ӧшинь вежӧм да инженернӧй везъяс выльмӧдӧм вылӧ. Кольӧм во дзоньталісны школа вевт. Карантин дырйи коммунальнӧй юкӧнын зільысьяс видзӧдлісны шоныд сетӧм. Радиаторъясысь лэдзисны сынӧд. Февраль 10-ӧд лунӧ челядь воасны нин шоныд классъясӧ. Анастасия Тюрнина, Наталья Литкевич, Мария Ремизова, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.